Sugad sa naton nababatasan, diri makakumplito ang naton kagabihon kung waray ang pagsayaw sa Kuratsa. Sanglet, diri ta na pag-ihaon, tawagon ta ang siyahan nga mag-iinterpretar sa sayaw ang Kuratsa, waray laing kung diri naton aktibo, mabinuligon nga ang gwapo ng Municipal Mayor, Honorable JARITO, papadisan sa naton bisita, waray laing kundi si Miss Jennifer Sherbo, Music Maestro. Yes, this is Silvino Lubos, Town Fiesta 2025. Northern Samar, Waray Tubi,
Sure boss ang iyo maupay nga figura.